Halo teman-teman, kali ini saya akan masak sup kaki sapi. Ini lagi nyiapin barang-barangnya. Ada wortel, ada kentang, dan juga daun bawang, seledri, dan yang lainnya ya. Ntar ini lagi siapin. Ini ada tomat, sama ini dia kaki sapi, tulangnya ya, bukan kakinya. Oke, kita mulai masak.
Enak gak? Enak.